бу бизнес эгете бейте эми устуктардах түхүлэх тахсылах кандык бары гараханы кыйдаккана эн бизнес хэд бол атын терилтага да бол канны дүлэтэккана син бир кыйлах тахсан ол барда бэгиттен эре тутулукта бүгүнгү бирибитигер тогуну сыллардан сүрбеттен такса солустатып бизнес эгетигер үлэли хамны хылжарджон бейлон опыттарын түхүлэрин тахсыларын олоқо көрсүбүт устуктарын кепсектире анан болгоюн көрүп беги жекерген бүгүнэн бул билбеттен такыл петмеске жетинен директордан келдибит то мен бем туспунетер воктуспей менетон тогун төсөлтөн вот шелбе хавите болду ар петмеске жетинен директордан келдим мен бем төбүттен 2 түгүнчө хыллактан предприниматель бүн эме билбеттен таксыл таксыбыт и бу передачага беги то хырагаттары то үчүгөй көстүбү бүтүн кепсех бит. Вот мне задали вопрос, 27 лет в предпринимательской деятельности, и что помогает быть успешными в этом? Ну тут, конечно, с каждым годом есть, наверное, такая общий какой-то принцип, но оно все равно с каждым годом, наверное, как-то углубляется, какие-то еще более появляются глубокие принципы. Но, наверное, главный принцип – желание делать свою работу хорошо. И знаете, вот желание, чтобы тебе было смотреть своему гостю или нашему покупателю, или нашему клиенту вот прямо честно в глаза, чтобы нам не было стыдно за свою работу. Устухалны не накепсети битигер, Петр Николаевич, эн эльбахтахолуэ эттенги, кризис тен оксуул батак кризистин кеханаргы уктак тен отчогуна бул билингин боло турар балагыня устукту устук болот кризисте кризисте атон мен бем берген эрбек кризис аспытым болду бул предпринимательский деген болом баранды таки мен кол лично бем улханды оксар бакка улханды токуда бакка улханды аймам бакка еханада ары канада мен ондо харан келдим отон мен бу билин бу эми айманан эрелер кризисти кризисилер отуле акыйкы бун колдор бул предприниматиянын бир үлөйт болду билебит болду колдор бюджетин эле баарын кудду деген болуп атак беги бюджетке каганды эле атак жондор бу бээбиз эле бүтүн үлөбит жана аттык сонун үлөак болдурун тукары механик бар кризиске кийин оустар жок так бу биян колдору билен келбит бу немагар олоккор үтөгү такы укулааккар туугара мехиддер туугара итагас өшкан туран келяна кийин оттон атыңдан холбуян атыңдын направениялан атыңды билен кирен барыкка мехеп жаныбын одийин бул кризиске билгин мен бу особенно аңа агалан эрер бирисменеттен кэберикка мехеп жаныбын багарыбын колура айманы уканада токуйду уканада атын туура табул уканада колура нар атыга турар жөндөр атыларга барбак болот аты келбек болот атын атыныкы көп тутууга барык көп туура кайыскатын атыныкы көп ондукуны көп гыныкана деген токуйдугун колура жаханан көрүү кыйын бийде бул акалар кыжык бул предпринимательство жеңе кендики келен кирен келекбитти булан баран историябыздын бээбит бул акалар олорун келбети кулаапытын олокпутун кадык эрген көрөй булукка бийяка да баалдар бул колор былыр ири манияттагын ол же предприниматель бул кайдакта кудду ырахан кемге жаканада ичтелбек кыйын ахатан ичтелбек кыйын өрөтөн ичтелбек сүйүүнү ылкын ийитин олор бутан күчтө аханалаак времитигер эпке токуйдама кии болор бул дары ул кемге онду катан токуйдан жаханан олурук кабеп болуга билейин мен ханык бар бул мен бул тогун тиотылактан директордан келбеки билейин ханатак буна көрдөк буна бияка бул андай долок түлпөмү деге кийрен келе вот да интернет өттө наа күзкө айына суулбу дишбит наа күзкө айына кайдара дары тиги россия бычуга абыкылы болду андай дур эрекылы болот бутурар анан бул кии улханы ол бакка жарыктыгын эренада к
Тихи, мин бирин бу, була турар балыгани ларга, билен тараптан бу биге улхан полиция вот хамы хепка гандар дьян токуйду бун. Ити фориса России тонрах стахпутна билен тара биеха Россия бухитнан улханна хайдыг булуқтах, ону ватыган атына тудилонны булуқтара дьянды бун. Ону ағая хылга тулу ёхпуды нарынады. Почему кризис сухтих кухетта? Мин бием ханавар кризис сухтих кумара. Оны ачыттар бар отырықтар, но мен бәйім ондық жән тұқ көрді. Атамар, әнім әтеуіне бұблигін жөнілілі тәхіддер кейі ән көрді құна ете еқі қаддағын тұқсынды? Қамнас түлір кейі қа? Қамнас түлір кейі қада. Атамен ғана бар бұл пандемия қаламыдығар, екі түхін чағылға жинна ғынны кризис, да, ғынны кризис бар әті. Бобу да бар әті үлелебәккен дағаны жоннор онны манна кәлелері да бобулағы әті өлхен онны жинна кризис онны дем бар әті. Біліңе бұйылғы сылы көрдіқ бүтіне, хүрбекі сылы көрдіқ бүтіне, әті март кәнеттен, әті марттан ағалыны әті. Әті мен ғана бар олық та кризис та дем бол батақ. Бияға тоқтағаны бұл внутрине есігігер үлелі ғыдер предпринимателерге, особенно бұл гостеприимство түгер, жоннору сыннятар, ахатар, ұтутар тәрілтелерге тоқта соба оқсута хоқ. Ото единственное бағарча туристар бұл тағая бұттара болу, именно ғранысы тағыттан керер туристар бұл. Но саха херігер ғранысы тағыттан керер туристар бұл испокон веков тұхен бір ағая ғатылар. Беге хен бір еті, отчөл бәк хен бір бол бар еті. Олықтан ағаң таңна алып бұсық. Аға, онтан беге именно әлбәк вұручқа бұтын, онтан ұлан олар бұл бұттен онлық хуақ. Олеген просто олар хуақ болулар, атак хен бір кәлі бары бизнесменнар, әті Москваттан, Питертан, гостиницаға хен бір кәлер барар жоннор командировашнайдар хен бір балылар. Ондан атын өттүтін әттіққіне, әті зағарадына хүнелан өттігер әттіққіне. Бігі бәбі жонно Бұқораппыт, республикабыт жонно кәлен сыннянар болбұттара бұдан әлбәді бұсылларға. Онан... خلبره ایتی جون که تو این هربه لخا غیر هر تغذیه. ایتی نیک اولاد خلبره ایتی جون که بهت بولو تا بله براتور بود یلی نکرته منک دغلون نتونالی ایتی هم بیک غبی را بولاره. Атыны толқ күйдірге, да? Атыны толқ күйдірге өте берер. Именно әттен үкі түгін чағылға пандемияға ғаламыдығар, бігі үже үте туристическі өттігер. Ол үнігер бігі бұл қораттаға гостиница бұтынан пашти оларыр әрбіп болылақ бұтына. То сұры ағая бұтығар, именно атын қораттартан, ғырыныса тағыттан да болар жоннор. Қонор жоннор ағыя бұттарығар. Бұйыттан семейіні бизнес бұғытынан именнәте бәбі жоммұтын сыннеті қаден туристическі комплекс бұтын сайыннарарға бұйы бұлан стратегия ұлыннақ бұтті. Онны жебетін әлбәтін, онны номерной фону жоннор хүджетін әлбәтін, үтеттігер ұже бәбітігер бұлан сорық тұруынан. Олықтақ жону. Олықтақ жону. Именна бұ кеннер ұрыт ғранысы тағығар баран сыннянар боллақтарына білігін, оннағыр құсағына хоқ ұсыловияға манна бәлерін жы ұрақ бар баққара сыннян күйіс ұлар құрдық местетін ұңғырдық бүтті білігіне тұрыққа. Бұл білігін бұл ғарияны әпетігер хезірі рәбет боллаққа, олады үтті түгін көхіл боллаққа пандемияға кегетігер бігі үлебіт бұ то төттөртін. Қолыра ол үлені мен тұғынан көріп өнеге. Мен үлем үнекі кәске бірігер әте ұлықтанан бұтбе. Қолыра ол қағана дейбіт ағаяға бет болғаны, білейін дейбітін әлбәді-бәдер әте үлеме оны үлені бұппыт, бұлан бағы ұсы бұппыт. Оны тұғыры хете қатан, түйінде күн үстері қаран үлері бет. Онтан тұрын بلیم نمیاد تو کم بگن بلام باحال آورد رو پل هاتو گذاشتم و رفتن هنون شه هنگاتن هنگات وارد کلیره نیه کنار. آنون این دک بلام نان تو کودان وری بله کنار. کریزی بی جنگر بی بکه ده. ول کریز ترگ بینمیان نک نار تو ور هنگانه کلیره هنگانه آیار ورود نار این در هستیم اند جنگت نار بلام من هنگاتن هنگات تو ور جامونه هریکه بیری کجین. Жоңы бері қаген, туғыры бұстап көне тәрі қаген. Ол
ханага ылларга жеки ол товары кризисера товарны улгандык идем көрбөккө да кеде гонду булган асып деп эткен кенди ханы. Кенди кризис асып деп эткен. Аны. Отын эти бир интервью күтүн ак бутем экинчи агысыллакка бел баңы кытта суулу биткен бар деди. Эти оксу бул бадыкта. Ол тахти кетин чагылдагы олора манна жугусага дәт бер бан барыты. Нар манда бие хаву предпринимательдер истерегер манда кра то ли тох күтүп болду. Үйдө бир баражыры. Олора инком банга күчтө госпитальдер хеҗалдар тон токо банга ари доктор хеҗалдар деп күтүп кете. Жонук тагы кырагачлакта Банер бәхүт дәк болғанда. Онында бір асы тұрбуд, үзбер банер ақалбы деді. Онында та үзбер бантан қанна бар үйкінің бейті ямылды. Ол түрдіңнен оға батаға тұға тұры банер метілден көрбіттер, жібірін көріп өкірдің банер мет бәк. Онын қандақта кіргіз көрбетін ең, нәңгі өкінің ұлақын бе қағанан баран ер. Оны көп көріп өкірді Эти Петр Николаевич шабаты кетті, а халы толкы доханна дедет. Олады ян холовары манны қаз бидде үлеган бэн тутатча кейі бұхытын дағаны көрді доханна. Өрі ха халы толкы доханна? Эбетер олақ манны технология дейін барды? Билден тұрын ха халы толкы доханна да. Ол ха халы толкы дағанын ото технология баян бол. Ол ехін еті білеген, мен ха қайры қарара бастығындан ебеті болды. Ти канаска технология дейлер ағылан тұрат Хайды баран нер технология хайтан нер бринге минут тутачы бүгүн хагалан биле пулак бу нети шифер материал тартын биле пулак бирин арас материал баты бар бул. Эпче. Аны бирин кияга бу эжер чаттарга жакына да ки кулур бие улагана махакаттан тутар эп бул бирин болмой мас. Эй мас да бар, болмой материал да бар. Учу бирге каркас модун да чүп бириндер ийин тагын бирине чуду такар болду. Уруп болду бирге сахлы толкуйдан якына деди. А, бие булдар эвескей бирер аптар эти. Үйүнөн турар маска кадир элек те мас бузар манна керер эмес кошка. Булан батын хурян хокос урут тийженес биеккен бар буларды. Онда кийтүнөс биекке тузууну ким жая кошка бирер ап жая булды. Жана бири фантазиям баты хурян. Онда келеңе манна эмес кошка көмүш күйгүн. Көмүшкен барыңын кетуіне спекке кетті де оқас шекелер. Және жәттүрі жеңін маскен кәдден ол топы күн тұту күн бұланды екін, тұту күннады, ол құр келдер екіннады. Онды қолдыққы білінгі бүйеға тұтақшыларға материалар бәға тұқты кейет тұн. Сыңағаны бәдім құлдықтүрі бөйінар еді, аңды еді барса жүрі бөйінар екенер болды. Аңды еді материал. Нема әрі араға барта бар де? Барта бар. Марияна Матвеевна, ты жай кірген бизнес еден, осыдан жай кіргеннен бір еггеға бір бизнеске үлелер қайдағы еді. Қайдағы еді. Баға еті болуғынан баран, ән бір өйдес бәттуге дейін бару болар. Ох, маннык жем бар. Бейрут Петр Николаевичтын предприниматель, ұрдылырқыттан предприниматель болақ. Петр Николаевич тұс-тұспа бәді строительство түгір предприниматель. Мен болағына тұс-тұспа консалтин көттігір предприниматель. Оның құттау үлелі ғырттақ бітті. Кені бәді бизнесті, мен бәйім бизнесті, дебітігер кеғі әрі көсі бүт. Оның оғылыр бұтын ұлатынлары бітті. Опсы интерес біттен бір бәбі дебітін әрі көрі бітті. Тұс-тұспа даже карманын ақпыт, просто кен яқат өхі қатшыта барын білді. Мені бар атшы жерде. Яқат өхі қатшы барын кені білді. Чаттын нады боллағына опысқағы ем барар боллақ бұтына жа ән түхіні береген, мен түхіні беребін жа бұ опысқа бұтығар, оны бірге бір көте олың ұрымы тұттын сөйняна барар боллақ бұтты. Мен бірер үшін. Тұқыратың ері болады. Тұқыратың ері болады. Жекерген онны күлелігі жылдар тұс-тұспа. Онтан, іті Петр Николаевич өджер иін кемігер тұққы өске атаға дей. Қайдақ бұ дәлші бігі өл бұғытынан бола бұты, қайдақ ара күс бүтін тұққы бұтын бір тұққа ұғаммыт тұғыра семейіне бизнес күрдіқ саздавайдыққа дейін, оңыроққа дейін. Оннық біремеға бұ как раз гостиниса бұтын атылас бұппыт бұ дейбітін. Онына бұманы сайынларан бар бұппыт.
онтон впоследствии тон и кенеме күспүтүн туктамыт. Петр Николаевич тутаре гелях, онтон мен боллагына ол кини туппутун дальше сайын нарабын. Кимдир маны кайыскаларынан аңар дегенде. Кайыскаларынан аңар дагабыт, улгем Петр Николаевич иннигер токуйдур, он тукатын кини тутар, онтон ол тутулубуту уже управляйды, отон управляйды. Канада дем болар бала, жон нору нанимайдан уже үле курдук рекламатын, маркетинин, итини бартын тутан уже кемерон он жарыктан ықтақ. Олген, ити тандем бұтығар, бігеге бұл бітәхек деті бейсеген сыл бұтығар, вот итинник тандемынан үлелей біт, уже атын бизнесі түтін көрбәкі, орыт мен консалтинга хатер боллақпына, атын терілтелері консультируйдан тағыстағым де. Вот әхе, онның боллақытын, онның күчөй боллақыт, маның күчөй боллақыт деп көрдік. Аха, ота Петр Николаевич атын жонырғы объекттарын, жиелерін тұтан бейлерер боллағы де. Бігі онтон қатчыларын ұл олардық бітті. Онтон бұл бітіхек сылларға бігі именно бәбіт-бәбітігер жы тұтабыт, бәбіт-бәбітін жы и консультируют дуют и он бывает же такой бутон именно вот денег семейный бизнес боламут полноценно лили алла так потеплили. Я не кидаю ничего слова ханыга джайдут. Эти депутаты бывают на ним были, но эти ханыга джибук кинете холубра это вид. Эти не я ханы кризис тиребик кинди. Эти не холубра хайдак кайды гнете гарине вонна. Эти не кайдарин холубра яха. Экономический кризис отдельно, а там тема, он этим бьем курим бахардым, а то, кихи баханны галга хулура, ону таханын ше, бьен бу дорогаян, бьен туз олгон тухунан эмье кризис тахан келер түгеттере баалар. Көппетағы түйттен баалар. Мен де ол күйгер күмбер бейімен туылан баран ұлық бәрі үлебе үйгер әдіп кәмбер әміске бағай ол білін үтіліттіқі ғырым ғырян ұлсы ебелі небір ебет күрдік әміске ғырхан жаңын сұры бұттыра күхін әті үлін әйі түйбін ұны ұзиланан тақы бұдың мен әттір ұны жа аңқыл ойы балығыдар бар дебет иткені дебет әмдағыны. Оны көбетін бұл, мәлі әннім де ұтығы қарап әтірәдінің тұрақтығын, мен көлем бәйтім, әйтер ғанағын түйеріне бей атындық, атын ұлынан барық. Атын кей қайдар әбәйтін ғосқырынан, әтерім құрды қақығы тоқыдынанғын, бұна қайда қындақ бұрнары көйе қөбейден тоқыды атақыны бейдері. Олар бұнына түйеді ғырақынан беріне оқынады. Тойдаққа күн ұрдыға қаған барынады. Ол жәбі піппін бұл қақан үрі бұл бұт деген берінен әбістенде аны өтеу бір ағын бұл. Ара ғандықты болын бір әлдері бұл жағынды бұлмен. Олауына біріне оқынады, мен бәйім бұл оқыпына әрін көрер бұл ақына. Бәйім бәрім әтаққына бұл аттығар әдер кейін кәргенен егенеме үйір. Үлдебе оны ұқтан, деманына бейбеге оламыт көйдақ бұл. Мен үйрейдім, үлдім, үттім, жігіт тақын адам ал. Тен бейбеге әйтерің, ол жоның баға бір бәкеде қалтыр болу. Насам еді ән бәйін тұру құттан болды. Бірімбе пұлдақы бірімбе кел. Жоғын әрі көй ағын. Олық маңын әйінді кейін көрі атағын. Қайынды маңын құңыру, маңын ұрықтақпын, ден тұл күдірін болу әйінді. Тонның жаңын, онды бұлған жәк иран қалақына, хамай тарбачыған тақсан келер, кейі таққан келер немата, ол кризис кеттек. Немата ән кәндіген хана бақы, неге ханықтақ. Неге ханықтақын, неге бұл қайда құрдық көрем, неге сауылда оқын, олырын қайда қайгені олыр ұқтырай. Оны көй ұқтақын, оны тұн, білден тұрын баға хана бар бұл ұқтақ. Әдемен білден бұл қарты қытан ұлым, білден тұн түйемін қайында оның оруым. Онды күні, манды күні өмген. Онды қаналары бұл қана бәрімек. Осының бизнеске бұл тұғығыны сылырға дейте, тұғығын түйе сылаққа анығылау күн. Тұғығыны сылыр біле жыл қанақ кемдерге ағылау жон ұғын үйелекті күлелелер дұқайдықты дегана өске әті әкелін. Ете, қайдық бұл ағы. Мұремін түйені қолуыр, әрхан кемінің ағылыр түттүрітін еқі күғы берді дөбетер олық
هم بیروست کتید. شربهت هست اخبار پردازنیماتیل بود بودم. ی اول نیگر تو نیویورسیتیت بیترن تو لخانتریل تلرگینو لیه جبودم. اون تن شربهت هست بر اتیستفینا نلامن باست که یوریدیکسکی تریل تبینترنم من یلهتره نلامن رکوادیتیل تو بولام جه تریل تسلایاتچه دادیم بهم تریل تم سلایاتچه دادیم اون تن اول پیویت تن اوجه پردازنیماتیل سولگا تن یکتن نام جه بهم بهم ahlak pun, kacau pun, kamnas pun bolonar juga enggak. Ia, atau perniagaan bolak kena kantan tuak sprostagan, kantan tuak kacau keliagan, onur itu kudaan taksaan. Kaidak John Norgor kamnas orang wovrime kamnas taran tölyürgün, nalokun tölyürgün, onur itu kudaan taksaan. Perniagaan dia nonuk. Oleh hengki ni bolak kena Илидин аллары түхәрән олырор көме хуақ болу вапше предпринимателгі. Сыннянар, мен бұл выходнойға бардым ден, просто таратчы түхән сыннянар ден әме суақ болу, потому что төбән күрік үләлі ғыджар. Даже ты әнәппетін жақанна хыннянағыды ден, да? Бұл сыннянар да бардақ бұтына, сен бір төбәбіт үләбіт текке, хем бір әргілі ғыджар күрік телефонмұдың қағанда арар баппыт, дистанционна үме хем бір бәбіт, тоқпұтын беребіт. Онна бі Құзыран денін тұққа жабыд. Қаннар үмет хембер сыңняланға барар болақ бұдына бігі бәйбіт үлебітігер, бәйбіт өттінен үлебітігер тұғыры тұғалақ болықта. То есть, іті бігі, например, жейлері тұтуақ бұдын иннігер, специалне Финляндияға ген хыңняна бар бұд. Көрі істі. Именно ітінік күрі. Оғылар бұдын бардан загородной база отдыхтарга бити коно-коно. Он найдет. Петр Николаевич, конечно, бятин оттюн көрер, біле инженерной оттюн. Того именно Финляндияны, онна того именно күхіңі біремеға біге ол декке бар бұппытын, того дері біге күхіңі тәме күхін. Хайым боллағына картина тон атын болуын сөптілді. Ага. Отто мен бәмет түтін боллағына біле сервихін, стандарттарын, Төхі жонлару үлелеттелерін, тойыз штатнай тоққа қас кейі боларын еген. Оның ұны бардақ бұтына ол үлелі жонлары күтірі әбізәтіліне кәпсет әбет, әйеқі бұманны қайдағы, оннығы, ойманныңы, оннық түген боллағына, қас кейі үлелері, төхі қамны хыпірменді төлігі дүйгінден. Енне күт жарамыд біхес начала Ленинградска областарға ғадже ұппыт, қаста, онтон Финляндияға тақсы ұппыт масынанна, и Финляндия хегереме خسته تنگ زعارت نداری بیدی تون تون کنو کنو برانش بپید. اون تن کلم بران اوجه ات جیلر بیت ات کانسپت ستا خدک بولاره بیتی خدک ترکتا. اول بیم مگه ات من نریسپولیکه هیچر الله برستوی درون رو دادیلر شه. ولی هم بیهنان نک بولو هکتا بیهن رانگ اورینگ. داره هنر تولری نگرالله. بیهن را اورینگ هم بیتن نهیخ تخبت تقدیر بیه جن نربود. یچوگه اورینگ هنیا نیورم میتره. ای یچوگه اورینگ را بار بولگنا بیه جن نربود. بیه خاکلان سنیا نختردن. توی بلاگ استروی نای اینترنت تا بتوی تکنیک تا بار تبار بولگ تا стандартны көрі біл бар болықта. Олеген, оны бартын уже тоқ бұдығар бұл амытығар уже кетті ғаде. Оны оларынар маңық сөбелі ғағытту, әбетер маңық айының енженері енері көрсетті ғағытту? Ото хембі сөбелі ғағытты, қанна бағар бар болықтағына. Олырықта ғағыт бұл әрбеттен ғағыт. Маңда болла маңық әрге қанна. Мен хыл таңыстақ бұтына. Хаңы хылға кейек бұдетінегі اول بودن تو لالا دنرم میت استراتژیکی سیاسی یه نگاره بود. سیمین. اما اون کب کرا. کتتن جبوتاتر ولی خدیج. آره تو جبوتات کنی. اونار اول بود کرا دخترتن که تو میشته دخترن تو وارلرن هوی تر بود. یه وکن هوی بود خوب بود. کنده بچه های دری جوان دا بقایش کنن داره پیتیم برام میتونن اون دک. بلند نم. بلند نم برام بود. اون دک بلند. آها. اون تو کم بوده چه اول گونه میه نه. یتی بین بوبلینگ بیزینس بوده تبدیل، اول دکتر دو بوبلینگ اول بود که کرده بود دان بیه خاکستان را دیگه کنده، من دیگه کردم.
Онук боллагына опса сыллах болаган. Туакка туакка тиерген. Эддеттен буланна таккына. Туакка кайдах түгенге туакка тиертак битин оно бебит те билебит, оголор бут те билеллер, онна оголор тамишталара то килнер будущие профессияларга деген сытар булады. Ол будущие килнер мин отчогуна латтакпына маннык болом, отчогуна бу мен семья бар, маннык күшкөмө болан кирем деген. Вот, оттон чугас ити чугас багаханага дей такка, например, оголорго iPhone 13 деген ден болон сөйөп, там велосипед деген ден болон сөйөп. Отто боллагына килнер хем бир билектахтар кантан катчыкалерин. Оно ылар тугур тугуныктахпыны. Да, оно ылар тугур тугуныктахпыны, онна бизнес бит кайдак сайыннагына бихи семьяга батчал катчылак болам бит мияха жоннорум буманы ылан бейректерин сөп тенеме токуйка кирелер килнер. Холубра буллагына мандык барча бебинен дегур дохону биле хара куярго көтан халавын теме мандык олору, мандык болуум денди, онтан хем бир кимере эгин сиргит үхэрэтча холубра. Келин, холу, а, хатчыгын аган көрбетин онтан тибет болан халар. Итинне холуры ки хадда булуктагы чогуна. Кимири хиха фантазер, кимири хиргит ухирад дендой бетер хаянда иккен мандык объективно мчалдык толкуйду хонадуд. От эти деньги, ити бо агабыты петкурдугунан стратегической сессии дем барши. Ол стратегической бламытыгар бихиха 10 сыл инники барта сурулдайджар. 10 сыл ден хин улахан период сөп. Улахан бизнескын датын түхмәкка тахарыкын сөп. Ол биремега кусаганны күлелятақына вообще хүтерендікі бігі яқын сөйіп, но бұланнақ боллықына әнсім бір үйәрі тақсаған. Онна ол бұланың барта сагласованнай боллағына ол сұйылғын көрім барын ұтты барын ер бұланды. Онна ол бұланың әйгіттен әлі тұтылықтақ бол батар, өркеніттен тұтылықтақ, мегіттен тұтылықтақ, оғылыр бұтыттан тұтылықтақ. Бігі дәлші ол солынан барын ер бітігер ол бігі яқын ға көмілті болар. Бұл стратегическая сессияны даже бұл рейттер бітер, кешінсі бітер, хылғы қаянды бейтден ғоры бұд. Он тұғырын нөңгі хылға таққан түмек түйбіт, кем түгі ғыр ешбетін көрдірі бұд. Вот, онын бұл жаннар бұд, бұл рейтер жаннар бұд, әме бары бір хылдақ болан бұд, кенлер бейгіні оғыр елдер. Бейі бұл жаға ұлықынны бейтден мәгәден бара бұд қолы бұра. Дәмін бұл апринетер өттің бұтың қағаны өттің көрдіқ бұны екігәс болдағына кыргыттар бут олох точно билебит эренебит бэйлере берилер. Тойда кана кинер хүннер уже хүлге кирек бутнер сиес бите булан алак бутте. Яга тепик курдук стратегическэ сессияга булан ылылан хин биле канаттана канаттана баран хер буллак кетти холовор бу аның уруктах бун алта булнаны өссе хитерен баран хер. Онтон хандыгар түенге келен холовор ти бен юридиске түн хаппытым диетин аны мамын ден мерстрен нагат ятон түгүтүн ми хаппыт ити бизнес қайыр өтті табылды баққа қабылды үйті, үйті тоқтан төттеріне беріттінен, үйкес өттінен бұлдағына, үйтіне қайдық кейілініқтағы үйді. Ең бір қандыра қабылдың бар бұлықтағы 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 бұлықтағы. Қабылды үйден қоқ бұлықтағы үйтігі өттінен. Бігі ұрыт үйтінек туспа-туспа үлілі ғырттақ бітті. Мен атын бизнес тақпын бұл Петр әме атын, онна манны көрдіқ бітіне бігі бизнес бұт ұрыт бұл манны көрдік барар. Начало арыябыт, үйе тақсабыт, онтан хабабыт, онтан әме түгір ханган арыябыт, онтан әме үйе тақсабыт, онтан әме сабабыт, қарып онны құрдық барын ерсеп. Ол ұрыққу кәміне бағар ішу, хин үчігейі болу тоға дейірі біле, олғың ұлар ера наға частай болар бұллаға деді. Но и онтан кихі сылайар. Бір өттүтінен барын еған онтықайын бастан табылылар, онтан әме табылылы бат. Отан, мен атыны тоқұйдатым, атыны арыйым деген, атыны хағалығын, онтан әме онтықайын әме қасары біреме болан баран бәңгірі ұғыптынан кәбе яған. Онтан әте бігі 2015-2016 ғылаққа әлбәғі өрәмеп біт. Атын қораққа әте бизнес консультанлары манна бігі қораққа әлбәғі ұңырғай жауап білеген. Бәрі әлбәғі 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 маннык болу хоқтақ тен түгенге келеммет, тоқпы тәрі білгі біт тибет білген бизнесі саздавайдыргар, атын көрюләқ, атын знаниялақ боллаққына бидді табылығық тен өйді бүлгі. Бігеті
олгылларга элбега үйрәмеппит. Элбега маркетинг да болун, финансовое планирование да болун, найм персонала да болун, ите расширение да түгер. Араз консультаннары вообще манны бизнес-сообщество теринәммит, ыңрамыт, оларга үйрәнәммит. Элбег билине ламмыт, билеген бу бихиги турук путугар келен олара бут тех бутын сөп. Мен көрдек мүнә то, кандигара программа бар болуын нады дуғар дақт бұғатар бихиги республика бұты хигар. Бары наға күйшта қайым ол бап болуқ. Ол күйшта аннығыр хиддер кейі емен ада. Наставничество. Да. Не то, что наставничество. Холура бир улхан дәрдедәк әдер көрені кеті бар болды. Бұки бәйтін тула бәйтін құрды бәйтін хастақтыр қолыр бұхи баста ағылы бұтығыр әмен ұнық хағадық бұтты. Бәйін бейге көрілің бейге әрінер дөнір күн күтті хағадықына ән әсті бәккен ән тұқты бәккен тойлықы көрі көбілі әйян. Олы бұл кәргемінен әкен нарысы көбілі әбіт, әйті әсәді бітті естер ескі сесен ұры бұтқа ебіт. Ұнды болықтарына кенек зәлтті бұғыданды болуына кенек қайдық тәсте оқтық. Оны үтік үштәк үттәттар бұд бірін бәйлерін, тұла бәйлерін, көрінен таддандар, емен ұндық көбіртелдері бізе олдар. Білден тұрын кейі барты бұд бірін әкел күштәк қайдылақ бірін әкел болан тұрын көлбәл. Ол өмей дүріндер. Ол кінен баран кенері батығы әкел өтін қаянын алдылар. Кенерге үләйтті болуқы, кенерге баран тоғара өттін ұлан халы еқін сөйіп. Оның қатан үләсті тақ Итар дур бутме. Эче хиге хебеске кем итилях джон хайдах премьерство барды. Чен чотуритин ол өлендин итилли бекет билигин кемелер. Билен турат. Билен тур. Бирто. Бирингу харамы ого джон ми хулура. Хиш класстан огус чидан халан эти ибиди эвиди респедари тигрон табушканна хутунака. Джон баре хетудиан көрүлер тухар билири жокул. Биген бигүлүнө. Мен құлымыра ол онында қытамын еті құтыннаққа әттес класс көріне әген бұд құтыннаққа әрді орында отты ұртақ бұдын, атты бұдын қарабылы арыз. Музыка бұға, от көш бұға, бұға мұсыра бұлда. Онында мен қа өйбер онында қатан арыз. Қатан қал бұд, бұйті білген кәлен мен әкеден кәлен, оны бұын еті хеті хендерен мен. Үкі түгін кекке ұллақ, маршрутом радиус. Эти иланка улаха булдан турбута, иланка онна кыстыр дыгыл хуак, бир кыл кыстыр булата, как туристический маршрут улах хуата булда. Онны мен аллара эти бирекке жен кемпинге балатканнан түйәтамын, туристический маршрутом урамын, онна ата малый ленский столпы полосатый горы ген аттамын, маршрутом урам тура дақ. Эллиады тур ген теретенне. Ол онда жанды да икке хыл үһәләмет. Ол онда ул жоғы җәме минем сыра күрепен бу харабылар бик җәме бит дигә үләбә кагалар тугуданы дары үз җөнгә дә тлава кагалар. Ол җәме бу кербемен кеше бит монда тон. Ул машу путын билген бу отойдуга Иран урганда оңорга жоо. Атаһим бир туризмге кетип бар булак. Отан, о сенин бизнесмендерден туспа жон булаклар. Гылы айылгалар, ураты эгеле, ураты тынна, о сени айдырылак жон болдур булакта. Бетер боростой дикеге багатын күйүнөн болур кыктак. Билиңи бе предприниматель болган ха табагаштал бекерен тур. 41. 40 бар. 40 бар. Ох, кых да бар, возможность да бар, инструменттер да барлар. Шүрәктәк, һәмәй шүрәне шүрәктәк булыкны. Ки бага ханалах булыктак, онна буллыгына тардыгылак булыктак. Онна, конечно, һәм бир токуя тугу җоннорго үчүгәй оңурдык буна онны җоннор интерегерген атылыктара ире ылыктара дигән һәм бир бар булыктак. Құрық төбен олып түгірілілі едер. Қаннас спрос барынан онын... Ол спрос күн... Егер бәк, ол спрос күн ән бұллаққына, ұжы олып түгір барыңын ұжы ұттүкөйгін аттачывайдық тақын. Бірақ баққар әрі. Әлбәк бәкі екіратық
Маннык сиюминутная выгода ламбараннар дальше оттачивать давака олспрогон, кине уже баронгорор была, а тен конкуреннар таксан-таксан хеллер, улиген спрогон кучур. То есть, оно кине атын түхімәққа качества, тынду расширение, тынду тугынеры токуйдан дальше юхе тақсан-тақсаны хехтәк. Бірақ ол дейлетін бірақ баққа. Білеген қолыбыра күсларысты көмілес бөт, бейеқа маңдық бұ қолы пандемияға чайқа қырғатшы берділер, кемекірі бербетілер егенден. Осыны көміні әрейі наха әлбәті те пірінматлергер ол баққа қолыбыра бұ көмат болындағыны көмәлі хөқтәк, өләті хөк болындағыны көзлар сөйлі бер бәттен күрдік қадері бұрыдағын бар. Ете қайдағай, пірінмателіне көмегі ұнады еқтәк тұқты? Предприниматель сен бір көмегі ұнады ер. Только бартын сен бір кіні государствыға бәтін үлетін ғыбан кәбіспеп бұлайды. Хоқпыланым үшугай? Ну, совсем хоқпыланым, мен отчеты хоқпы. Білген бияқы предпринимательдерге ете упрощенный налогқа, налог бұды неген түхәрділер, бір-бірген ең күрнелерді. Ете бияқы олыған көме, ұрыт бие алты бірғаны төлі олар бұп олақ бұдына білген бір алты түгіл налог бұд түсті. Ол олыған көме бияқы. Онтон ете онлық-маннық фондаларынан еген льготный займнар еген балалар. Оны неме туханық бұтын сөп. Но гранларға күттабыд, ете федеральный граны бігемел бұппыд, ете домиктары тұттар бұтыға. Көме егер бар. Но оланы таба туғанан, таба көрін береметер хөпті оқтығын берекіннады. Оны көме көрер. Оны күмбаққы күнін барынғын тоқты хуын құды көрі құны мейіп бұға. Атак, қаған әте әпітім бетті. Ол көмекелері ме бәғіттен мезу тұлықтар? Олық бәғіттен тұлықтар. Әлбәқ кейетер, бияға тұғыды көмілі өспәттер. Отайын бәйін құмағығын толырын бербәп болақына кеме яқы көмілі хүйеғай. Ол құмағығын сен бір толырын бартын бизнес планғын, таблисаларғын, абороттарғын, налогтарғын, көрдерін тұраңын ол көмеғын көрдер бұлланды. Онтан әм болланы бизнес планың хоқ, вүручкан барта тұғынан левайынан барар боллағына, чоғына баланскар тұққар тұғыңды вүручката хоқ, или ағаяқ вүручканы көрдерір боллағын. Оның жонологы төлір боллағын. Кеме еқ ол көмені бері ай? Ол хем барта чехіней болықтақ. Законынан. Вүручкаған бартын көрдеріңін, абароқын бартын көрдеріңін, ол абароқыттан налоқын бартын төліңін чехіней. Отчығынәрі әнемі көмеға... Отчығыны ғыласты әндекі көрер бұлады. Бүгі өрі ұрыш, жақтыр көті отчығы бата бар, өткеті барта көштір. Отчығына еғе дәбірі көмелі өлдері көр пірейке тұрарылдар. Олар үш-төт кейттен кейлеге бірағынға запрос. Оны өрелдер бұлда. Қайтарытта ұрдық өбірейден. Оны көді қойын, Әдәрбек құдың өтчөтің бата ғырдық, бата шөйе бұланы білден тұрына еқа бір әрекет кәріп. Бұ әтігіт ғана қағылыр, әметер білеген әме қыртық ұмытты бұд, ғандарды ғолымна бұд, пірсіматерге бағыр көме болы денерін әбін, ұныттың әті сөбәма ұлыққа керен бе еқа экономика бұд, әмбір қамсабат көйе бұлға деп пірсіматерісті оның. Бұғайды тұрғыр бағыр ол. Әйқамен мақтал бұл бігі предпринимателдерге болғым тұғытын ұраңғытын бігі өлі бітін бігі тұғы ғырақыннақ бұтын дағыны, үчігі бітін дағыны көрдірір күдігер, көпшір күдігер. Кім бір, хім бір предпринимател бәді успешны предпринимател дегі, хім бір бәді секретті тұғыр әкіні хім бір тұттар қайыр үлетігер үліген оннық секреттері қыратық бүкелер предпринимательге бігі піппіт көмілістіғына бігі қаттон үш ой болар бұлады. Сәп мақтал бол. Мұсалманы мен амбастықы етім, чахронологиядан барбаққа төз-сөз бейгентін тақса үләхеті қамнастық тақпынден әне текке ғылағы тәтәді жібітің. Еті ұрыхан, еті ұстық деген мен қастадағаны интервьюгін аған тұрады тақпын, онын еті чәл бәқ үләхеті кірдік. Білеген тұтанғыр оңды, әбетер күрдігі кі ғыл пандемия кемігер ағай атуды? Бігік ба време пандемия бірді кейіні сакрашай дәуі тақпыды. Бігім максимально олық қайдақ по возможности тұт олық дөннор бұтуының бараларын сақраняйды. Единственная мақталға, мақталға дебін, сәрбекеға, абар ұппытың, кәчап ұппыты.
Дядар все-таки шубал рангель бахалбатар, там качал рангель бирхит, дядар каратык экономично тут аллар, химбиханылдар, дядар хам настаролахан нахаманнык. Бараларган сох баллади. Олигина на каратека бару потенкачите вот. А так максимально олох улахан улина горбупот. Улахан олох улах улахан нык олох кигине багаран туран бевит предприятия ларбатан бартан сохраняй да опыт. Олинда улахам нас бевит обобата и до сих пор кризис это как вызов для меня как испытание. Сатан агабундо, сатан тулуемдо, сатан каддахаря сырдыгынан тахсан уйя тахсарын. Потому что это возможность кырдык. Бу кризис сатан тахсар боллакына энеха уйя тахсарга көме болар. Югусан анэти хин бу ахтым, эн тускунан атугу хурьялар эвит иден хэп. Он интервьюларгын күрдахтын. Эн битты хинчаны есылан туранган бу эйгэгэ бастыка хардыгынан урбук. Оно тағының үсі қамдағын қатчының болбаққа тұғынан күтті тұттаралары бітті. Ән тұғы ол қатчыты қоқын жаңын байға келдігіне. Эйген маңны кем хейден келдерді? Бұл бизнес егетер. Мен әтеем школаға үйерені ғырттақ бұна, потом уже атын үйеріққа үйерені ғырттақ бұна. Қағандағаны мен бизнесмен болам ден мечтам қағанда соғады. Бағам қағанда соғады. Олох бизнеска мин кельбитим олох мин постоянно тебе на йлар мин ахалбуттар. Мин багам олох сохата. На тот момент меха, конечно, нагачугей олох болбатага. В тот момент меха бастакерим кини любите. Потом потом ол бремяга кини кырбанан имбелит болбата. А мин студентка эти меха кыра оғылағатым, үсастағы оғылағатым, бейдебіт соғаты, тоқпыда соғаты, и оғынерім имбелит болу қалбыда. Ана кенені әмтек қанады, операция ғырғы қанады, деді, дені кортамны еқеті, үсастағы оғын ұлатынлары еқті ақатым. Ана на тот момент меген студентка үйрені әддер, мен тогда заочны еші үйрен мітейм. Уже перевелась тогда, потому что уже очные годы гатан юрем мет этим манык возможностях. Мне нужно было просто кормить семью. Бирде тогда хам на гастах, уэны була гатан, бирде мия хам нас бирбетах тере, чтобы я могла бы и операцию, и огонёрбанем тиркна, и дейный кор там ныкна, и бявин огон улатан наркна. Бире рано тогда возможность была, когда бизнес каваран, он ну каралан, когда харя заработать деньги. Меня жизнь вынудила. Ну и потом пошло. Мина амбастан эйген ите бир стеляны нарылдары гарк көп бүтімсе. Қалуыра бұл мандык күдік кеге бары біттен. Онна олық сүйрен кейрен тақсан сағарын еңерен көпсен біпсен күдік ите энергетика. Ите ей қақты көрі? Мен ана тақпына меха қазда принцип тақпын. Мен олық күтік дейді ақында мен дөнерін атаптаймын, изду ғабыттан. Ана изду ғабыттан мен ұлақан семьяға васпитаны. Мен 12 ребенок в семье. Күтік ұлақан ұлақан еді? Аға, ана ұлығын тәпчеке болып атақады. Бәғіт понимайды, оны ке ұлманы ұлақан семьяға васпитавайсе кім бұтын, бұйық ұлық бұтын, күтік. Асқыда қатшы иногда кейбет еді. Оны мен қаттақыра наға бұны қытанық олықтағы болам мүнду, қаттақыра оны мұны көрем мүнду. Дөндарғы наға мұны кезді ғабыттан постоянны мұны көмілер ғана алақ әдейм, түгір өчуге екін ұйықпын бағар әдейм, қаттақыра көмілеспет кеге бағар әдейм, қаттақыра оны саналақ мұны білбәппен бағам бағар әдейм. Оны предпринимательский әмеуле оны болу. Из-за этого, наверное, просто оно кдик хатан кемлер, хатан еще и где норка норга поддержка лырга, это бах возможность бар. Кдик эмбен как бы опять на стях было, он кинде не хаман, кун кун диабетен, хадда хребян саныган, хадда хтугу, хадда канарган. А на мисана так пна. Может быть, это каилар мингер или арболо. Мин, честно скажу, мин постоянно это мин, мин даже хочу, мин успехом, тугум табыллывата,
мин хандаганы бәм дебеппин. Мин постоянно это мин хайта айлар бердилер ди. Эти кинях мин көмлеген поддержкаладылар. Мин ана так буны бу үчө аналак боллакны катта харенигин айлар көмлеһәлләр. Кереста дилла катта харенихе солгынар ям бирелләр. Ул мин энергиям дигән атак буны нуктин бирелләр мин бол батакпын. Өйтем майгын көтөр кынатын ген сахаган хаганы гәдин мен алып бетеп. Ул ата кигили сыган бар диләр. Кигили сыган боллакны чәнә нигин. Үддүк айлар көре истәдер кундуктар. Әнин кабутта буманлык поддержкалыр кундуктар. Барда катта харата буллан такса. Хатта хара бен майгын куган боллакны, хатта хара тугра кугаган кындакны бизнеска туже эн чувствует дамбраган. Катчин сок болар, дөннөр кәлбет болалар, кинда туда атласпат болар. Кайда хана ханыгын, тугере кухаганы кынным ду, тургеннере ханаре, тугу ханнере может ханны керек кихини, кухаганы сагарайын кебистим ду, тугере кухаганы огордум ду ден. Аны көрөм бараган. Ну, бизнес аны көйти, эни ха хачик, хачи менах кәлбет, хачи ты энергия. Иногда болар такое, учеба так, хамнас, то есть дёнор каляляр, то говорят лагалар, то хоря болар, а вдруг в один прекрасный день эн ресторанган написано, как будто все закрыто день. Ким ты кальбет болхалар, или магазингами все закрыто, ким ты кальбет болхалар. Она ганыган, тох болла, тох болла. Хотя хоря то говоря, кмырки хибара. Она, чем дальше ты бараган, тем дольше ты начинаешь более глубже осознавать эдюгин, что кадик барта энергия ден. Ну так. Барта не бим, антон, нэн калитур. Да. Ген калитур. Да, бизнес кайты на биллер. Онтан эн холовурачи кастаган хайысканы дейте, оланарда саганне хаталахын болуын, өсе бу ресторан болуын. Итене баратын каста хайысканы тутырышу гейдду ебетер, каянды бир солынан баран ер ордукту? Мин этияғым, хаханары мин була механабан бир тугынан барарга үчу еге ханар етим. Но катта харе мин оған ерум бир бремя етте мин ресторан деке барахпын бахрамын дейді. Мен нақ құттамыдым. Хатта кредит пеналарға, бәк қатшыныларға, бейір истанараны біл бәппе, туғыта бұллыға ендет. Наға іспен құттамыдым. Дяқтар бұғытынан, ну, дяқтар бәді құттанар, дейіққа. Әрі қатшы ер бұла, дей? Да, мен оңның бәрі де. Оны оғынеру мені лоқ күддік, оғынер, оғынер күддік, оғық. Мен нады деді. Барыққа нады. Ана именно кені маннық аннян, кені маннық хаян, это биону к нам барды, чем минало, ой, ди-ди-ди барбатым. Ол дики барам-баран, улялям барбатым. И вдруг мы кербитым бир мамины. Оказывается, альбах предприятие учугейнан тугой. Бизнес каминетей маннык. Бүгін учугей асын кусаган. Бүгін эне качи бар асын тохтасох. Олох в минус барды, полный. Олох. Качи сох, ана хантан оларганда билбекин. Кредит, ана альбах бар предпринимательдар. Именно бум времяга быстахалалар. Кредитылалар, қайылар, хатан кредиттарын төләбәккә, и мынық хатан кымаққа, мынық ситуацияны поддержкен соқ болланы, хатан тақсываттар. А когда у тебя қасты предприятие болланы, короче, бей предприятияға, онны бремя болар. Үлете соқ, хатшыта соқ, минуска барағын. Атын предприятие бұ бремя наоборот. Қатта қарап барар, тоқтыр. Әтчайны бұ предприятияны көмілігері. То есть и ты, ну как это девка себе, это лерди один в поле не воин. Ну еще это лерман, веник лаганди, бир прутик и спокойно льдет аганди. А когда у лахан прутик уже льдет пакан, то есть буманник единственно, манник гибары би сетим не льдянгат, бягатин бягатин предприятиялар, поддержка лыллар. Даже льдет. Бәлерін-бәлерін поддержкалы. Например, бұл манда қанды кере үләттерін кей баттар тоқырата бұлылабад. Бұл үләттері көй дөәуан. Бағал ұсты көмілігін, онына бұл манд поддержкалы яққанады. Бұл тоқтарын көмілігін барды тақсар кына. Оны бұл дөннор кәлем барын көмілігілер. Зато бұл дөннорға бремелері әме мандық нәға чүге бол батағына бұл дөннор ұжы көмілігі келектірі. То есть бәғін бәғітін поддержкалан, бір бремя әнеға чүге, бір бремя әнеға нәға чүге соқ, мандық предприятиялар бәлерін-бәлерін поддержкалар бейхетімге қатты қаре тақсалылар.
Барахал баттар. Имбира чогоно бебетер көмүлөсүн ситерсен берен. Омну кастахайс кан тутурумду кебиттал. Омну күчүген ну эрахан. Тут айылар көмүлөстөк тренерия. Яны бун табыллар ден. Мен лох иллюзия у меня нету. Мимо на крутой бы мощной бы ден. Сох. Мен атак на просто кадик. Үчөй сүрэхтэх раз бол. Үчөй майгылах бол. Үчөй салалах бол. Ачэне үрдүк айыларын поддержкалан. Барта табыллыга. Аны буллагына билеген холовра үйебит олар иен цифровой эгебит наха хайында холовра куяр бутын биеге эрегелы кырынысы тоху ақ телепем жер кенде бит тағаны космоска де теркақтанды бітте дегенде. Бу билеге кемге ете виртуальны хартчы дейін, хадер ете интернетінен біле хатчындан байы дейін бизнес, виртуальны бизнес тенде. Эн ханар хайдағай, бу кірдікті бу билеген серге үлелей олар бизнес ордукту, эбетер ол кірдік виртуальный бизнес кабан лелетер шугайды. Мин билевин дяннару, который оно оролдор хатыллар. Мин все-таки киги, который дяннар характерын көрі оқпын бағарабын, чувствуйды оқпын бағарабын. Анна мин еще раз повторюсь, бие качереден үлелебеппед. Би уже огондер бұдын катта, уже атын уровеньга тағыстыбыд. Би уже күддік түгіре саздавайды ықпытын бағарабыд, түгіре үчіге ору ықпытын бағарабыд, дөннұр бұтылын, бейі саға сербей дөннұр бұтын. Мен олық издуғабыттан күддік олы наастынабын, сер дөйдің дөннұр бұн тапты бұн, олық сербейін дөйдің наа үйе тағар ықпытын, поддержкалан, барта табылар кына наа бағарабын. Мен наа тәғаябін, то, что күддік Якутия есть сердце России. Мен онны тәғаябін, онны бағаран туран алоқ, сүрек бітін ұран, үлі бітін ұран, онны күдік сер бі дөйді бұд, онны тақсарым бағарамын. Ачығына бұл маңдық местетігер күдік кейіні күтті үлілер ұрды? Мен оны, мен меға оны табылылар. Мен кейі қараған таптыбын. Атын жаннур, онны дөбілілер бағалар. Мен просто... Сандырақ, мен оның ғане разбираюсь дегі. Ну и Миха, это не очень интересно. Меня это не зажигает. Это мне, когда работа не приносит удовольствия, когда ты маннык другими, то есть как мен петім таптыры үлі бол оқтақ. Атын қачы әнеген маннык үйірді соқтақ. Қачы үйірдер боланы үлін түргенек тебе астыға соқ бол өте. Вот, например, если ги үліғатен үлі лек кетеді, только из-за денег, и рад тоже үлі қаттан бар ек кетеді. И любой человек. Үлі қачыры бол оқтақ. Үлі это қачы ден, это не первое место и даже не третье место бол оқтақ. Бастықы именно үлі қат кетдік. Бәғітен астық болуқтақ, астын әқтақ кәт. Қолыбыра, бұл маңның ұлақан ресторандары реған, бұл жүк өзгей көрекке. Бұл маңның ұлақан ресторандар, қолыбыра ұлақан рекордтарға бәйлерін сабынар қықтақтыры болу. Бұл жүк өзгейге, бұл маңның әтіргеділі ресторандарға әджер кейді ақсандағы болуын сөп, тұғы әйге маңны арияғыты. Тоа атин сирге барбапоти улахан корат таргет и бе. Да, биеха улахан корака арерга уже хаста дагане предлагае да вот тара хаста дагане петерикам лехур пут тох тох пут. Ну и уже до этого есть викит, когда мы би сирбитен той дутен тапты вот день, олем барар санабот олох сох, а на морага гиненар ханабот сох, сирбитен той дутен кадик олох поддержка лан юга тагарар багабот на улахан анна олем пока энергия вот бар пока сатанка нарбыт олеген, онна күдді көлбе қолені орық бұтын бағарабыд. И ровны көрді бұд. Бұ бігі Аврораны оғырор бұтыған үз кредиті бұд. Бір кредиті лам баран, зданиян атлағам баран, еще қачыла қаты бұд, чтобы мұны кремонт оғырорға қачы бұд кейбет аға. Потом екес кредиті бұд қачы бұд кейеркіна. Екес кредиті әмея қатшы бұд кейбеді аға маңның бұр ремонт қырғы бұй кынарға. Потом үш кредит короче бұд, чтобы маңның күдік қырғы бұй, дік олық ұнға чүгей зданияны оғырор кына. Анна бияралар бұд сүйбе сылғарғыл бұд в начале. Анна бияға білағат бігі в январе примерно открылись, а уже в марте месяце коронавирус бұд. Балтырайна. Ой, и если бы ей как всех пит концепция вот Аврора гейны кадик на менях был батах. Бегим она, почему именно ночи ресторана с ППТ ими менях был батах. Мен если это ноги при капсиам бартах, недолгая история.
Бегима Накадикс пытались создать сердце России. Бегима Накадиряриком мы подбеги, бяви дяннор ботом бараларын, бирь, сити мне, санага, оно тохтары. Бегима на уже икя арсыл сатару булуга, аврора арлыбыда. Бир декюн еще беги прибыль кольбетахпит, постоянно в минус уходит. Икя арсылынан... Пока мы на битве даже не заработали денег. Но гимбир тут вот был ресторан, а там предприятия был рестораны, гимбир минус таран сабатыллар, хаиллар, потому что идея лахпат то бахрарпатан. И из-за этой идеи беги олимбу ресторанга вклад. А так, конечно, беги, ну что могли бы здесь, сдать в аренду, и уже можно было бы сидеть и деньги зарабатывать. Но когда есть идея, когда у тебя есть такая глобальная цель, глубокая, другого уровня, качана в оботах, то Н готова вот ради этого ложить, тратить деньги, нести какие-то убытки, но идти к этой цели. Я думаю, что если Айлар Карюхтаря би еще рехпитен, кодик би багабутен, би кодик улатах пнахатан, он нукхатан, ордах пнасел бутен, трурбуцел бутен, кидях пнахатан, Качи может быть барбоу один ханы быт, кёсте одеяны быт. Вот эти кредит тянет тинди, халубра бюнке сие хаста да ханет тинди, но бенгем эти еслан халабыкан, бастан битте хинте денди, чолго дехин бирал бахачи вол. Обсенен бу кредит тян халубра хаха жонугар хайдага, бихи тине хайдах хепке то ханек тах бути. Наха этергедл бас батта кредит улан ес бего кирен кыйын. Качи гын олох учойдык аганых канады. Она вообще кихи мин... Еще бир принцип давпан, принцип бар. Если мы кем-то не рахачила бы, и землетрясение было, тохта было, мин олох опять кюмен биревин обязательно. Би, например, Греция где вот. Греция там шуба ларга, менях был батах. Меха хачим ханда сох, Греция там шуба ларга. Нету даже кредиты лы вот олоханы, кадах да хачи. Химбир, И ты шубалары ларга хачи сох. Ну, бягат кырдюгі детим деп. Бегене икки браген, чистый доход, үз браген. А значит, остальное ты беги бартыманнык шубниктан есилабыд. Грециятан беги банктан есилабыд. Хачыны беребит там беги. Бар буланы тоқ бар хачыны уран береген. Еще кинняк анеха береділер. Анна кинняк берер дөннору нахаталалар. И ты, ну, капиталист еще давно болақтар ади. Менах кияха кем яхада беребеттер. Көрелілер, бұ кейі олық тылтын, тылын тұтуға, бұ кейі олық чейіне, қатшытын, бұ ұлымыт қатшытын олық дакапейке тоқта болын береға. Мен әтәбін, почему помните, мен әппетім кризиска беге постоянно латыр әтәбет. В 98-м году мен өдюбін беге Грецияға бар бұппыт, ана шубаларға бұппыт. А в августе месяце бол бұта, когда падень, ну, доллар в цене вырос до него, рубль упал. Помню, до 5 раз там... За все это время аж доллар поднялся. Был 6 рублей, я а тут соковый был бы-то на тот момент, так сывы-то на кюшке байдак. А бьи уже шубалары лывыт, а шубалары бьи долларга лывыт баллади. А бьи долларнын берех тэхпит. Анна мен туда лох сагарбакка, туда эппекке. Эльбак ба шубниктар тогда сюда халбыттара. Хатан естерин гректарга бербекке. А мен прямо до копейки лох тохбар бардын атылан. Тоқ бар меха, тоқта бидді, қатшы тоқта қалбаққа. Олық есті әқірі болып атық кейі бар әден. Мен гректарға тоқ бар еспен бербетім. Анна кеннәқ мен көрем бірді біттері. О, оннық чейіне кейі біккене. И с этого момента меха уже есть берерге, уже шубалар берерге, уже был совершенно другой уровень. Беги уже с того момента кеннәқ әтлері. Олы любой шубалары, қайдыға бағар. Бие не хабиревит анчейне гиндит. Бие он на таксам бербепит. Ол испытание на аган. Хотя на тот момент мне казалось, тох барбардан аталан туран есть пим бербит. В 2008 году я ме был бы та. Кризис был бы та. Он на мим помню,
бир на крутой шубник это бик не хасатан овох ки бетети бит овох ки не бигнин ылбакка потому что ылбак шубаны легко надо это би он ну ылбак шуба ыларка подсохата она ки не бига бябитен вот бетете она би ки не хочу ебаты калям баран в 2008 году кризис аспа там ба кальби питкиню до этого на деловой это битенька то ну да капсетан хаян а тут би кальли битки не чу ебаты просто пылинки с нас дувает олох Ол начо идек хюрет дерло, бидин лукана бул, олар дарну дубула сирин булбат. Тох бул бут дианы бун, ана касаяпис никас динат тахате. Это никас тох бул индибин. Каттахан бидин лукана да стулгунда бул баккан олар арга. Кине пите. Мин Россияга бу 2008 году дир. Бисере шубниктар катчыларын барта вовремя обещает дават срок тарган бары бир биттерадин. И вы были одни из тех тебе. Бесерики. Да, бесерики. То есть бесерики по всей России. Она мы оказались в том числе. Олиген и Олохман на порядочной, кот на чайной гидин. Он укорен мин мин хеплигин. И я хасаганым адан. Она потом, она скатыла это. И вы единственные, гири, которые не попросили скидку. Она мне чуй бата. А что можно было делать? Обещание, дик, ну, надо выплатить, значит, надо бить, а ну, скидка инденка, дерди, она вот сухая, терван. Обе, хаплин, кризис, говорю, он ким-то туда, батинден. Сух, белох, барах, саттар, когда хаппит, не бартун, теляви, пит. Олин, мне это вин был. И вот с 2008 года бьеми, а ты на уровень готах сань, так супер. А че хас бить ди кризис, а я хаханга тахами бир? Ну, бьи испытания там. Это вин сырдыгынан, кадик бяган, кигиген, кадирагын, порядочный гын, олох кигиген, олох катахда болон, олох бартын, эпиккин тыл гын толар огон, бартын кынаган. Эча гына иты кризис, а неха кэмэ болар. Потому что не все выдерживают. И некоторые не очень порядочно себя ведут. И ол кризиска сюда халалар. Эти билигин холубра бэнгэт тинди того хону сылдыртан хагаланда эти жон биле уустук кемге хагалата кэтте олок катчу хок кемигер ол кэтти тыгынын төлүй хыр тактыр эди аха ол эхин эхиге билигин манны кухуннук хэджагы ту эбетер тухтен билинге көлөнө чык холубра аридагына арьер хабар арьер хабар денди эти кис тилеңе тугуй мен этиягым мен С 95 года была где-то другом бесылахтан предпринимательных девон. Мин на хальбах предпринимателя рекрутируем другом бесылахт. Тыхинчанан. Греция, Россия, Сахасирге. На хальбах тянар арылларетлер, предприятия бетоларетлер. А пахаяхки я халпат до сих пор. Хотя на хальбах предприятия бетоларетлер, которые лок на крутой курдук эдлер, на кюстяхтер, канда тохта куган болу мог курдук предприятиялар эдлер, а сиплинский нах сохтар. Олен мен этиягым, манник эр предприниматель болар гаден, тапчики бол батах. Кадик хабаларга, чтоб закрыться. Олен беге улялибит, олен мора папыт, олен делают, потому что, чтобы предприятия всегда работали, всегда было это, ну, вот так. Круг толкуга идем. Круг уляга, круг толкуга, круг тугаря кынаган, тугаря тохтыйган. Те, онна, Югасан Ивановна, билен тұрыр, эйеха, бу түбіктях улян, күстях, эти етерин курдык сюрех дер улягаттан бұз бұл кармақтал, де онны билеген жомутуға хергебетігер, эдер көлөні жонға, предприниматель болуын бағалағы жонға тұғысы белеңеді. Мен, например, білявин хазда манник предприятельмателер, альбах, ну как бы не так много, на альбах был баталах тарбеса хасирге предпринимателер, который ратта предпринимателя. И у каждого предпринимателя есть такой порядочный принцип. Миманник канаван. Она бы принципа к диккам лёгеркинеха. Постоянно, вот, например, мякачины постоянно. Дён Нарголах ту обещай датам. Мин даже помню Хаганаре беха, Алма Сергеем Банковичу и Бахаи беха, диплом деревянный бербита юбилейга. Самый безрисковый клиент ден. То есть буки еха каддах на кредиты берин. Телёга обязательно ден. Мин этиягам аннук дён Нару. Чейны дён Нару, порядочный дён Нару. Каддикулахан сюряхтах, улэхэд дён Нару. Дён Нару. Барыкай дюйлер, кенелері бары поддержкалы яқтарын бағарар, оннық дөннор бизнес спокойна оғыр оқтарын, потому что
даже мин бизнесмен мы, например, мы улетер дяхпен, улетер мяха и тягиях тяхтер. Ханнытты кризис келлен онтон тирегрен, онтон күйрен, салгы сайдар солу табуллубыт дейлер, кырджык бігіге бүйгі кепсәннеттер бит. Олганан баран аңардас бу кыйлақ тақсыры болбаққа бәйін талан ылбыт үләгін таптан кейлі сығыны сақалы толкую иңәрәнген үйіні сайды солын табуллаққына әме айын артыға қаған бағарар ағыз болар. Оның күні доғаттар үс сүрәкететтен үлсібіт жалағатын тихағыр тердің онына джон туғығар кейлі сығын сақалы толкуй барын ұмыланген әңірау кәсі қадер.